Na toso ni gauna eda sa curuma tiko oqo edaidai, sa rawarawa vei keda na ivurevure ni veimataqali itukutuku kece ga. Na lesoni vei ira na gonevuli, na vakadidike vei keda eda qase cake, na itukutuku makawa, na itukutuku vakaivolatabu, na ivunau, se ivakamacala ni ulutaga kece ga eda gadreva. Sa koto sara ga ena mona livaliva lalai ena noda talevoni veikauyaki, ka sa mai tiki ni noda bula tu edaidai. Ae, sa vaka sara ga e dua dina ga na tiki ni yagoda, se vakaivei? Vei keda na qase kei ira tale ga na lalai. Sa sega ni dredre ni kune e dua na itukutuku eda via kila ni sa toka ga ena qeteqete ni ligada. E dina ni sa veisautaka sara na ivakarau ni noda bula, na cakacaka kei na veimaliwai. Eda se sega tiko beka ga ni kila taucoko sara vakavinaka na kena ivakavakayagataki vakayalomatua me vukea na noda bula. Ena macawa oqo, sa tukuni mai vei au meu talanoataka mada na nodra bula kei na kedra itukutuku eso na turaga kei na marama vakairogorogo ena noda vanua ena veitabayabaki sa oti. Era sa yali yani me ra vakananumi kina de ra mani guilecavi. Au sa mani vakadeitaka ni tu na kedra itukutuku ena mona livaliva kevaka eda vakasaqara. Kau sa nanuma meu tekivu mada vei ira na turaga na talai sa bale na Tui Lau, o Ratu Sir Josefa Lalabalavu Vanayaliali Sukuna. E dua na yaca ena sega ni taqusi rawa vakadua ena itukutuku ni veigauna ena noda vanua, ena vuku ni nodra cau vei keda na kawa iTaukei, na nodra yaloqaqa ena buca ni valu, na ivakatagedegede ni nodra vuli kei na nodra veiliutaki ena matanitu. Ena yalava ni veiqaravi kece au cavuta tiko oqo, era sega wale ga ni kilai kina ena noda vanua, era vakarogoi Viti kei keda na kawa iTaukei ki na veiyasai vuravura. E dina na iulutaga oya, ko Viti ena rukui Ratu Sukuna. Au na tovolea meu laveta cake wale ga ena noda gauna oqo e vica na tiki ni nodra bula kei na kedra itukutuku, me ikuri ni kedra itukutuku raraba sa kilai tu vei keda edaidai. O Ratu Sukuna e luvedra na gone turaga o Ratu Jone Madraiwiwi mai Bau kei Adi Litia Namaopa, na nodra ulumatua na turaga na Tui Nayau, o Ratu Tevita Uluilakeba Naimatai. Na isema ni dra vakaturaga ena ivuvale e rua oqo, mai Bau kei na Vuanirewa mai Tubou mai Lau, e rau laki veivugoni kina ko Ratu Sa Lala kei Ratu Sa Kamise Samara ena vukui Adi Litia Namaopa, na ulumatua ni turaga na Tui Nayau ena gauna oya, o Ratu Tevita Uluilakeba, na ganedra na Tui Nayau, na itubutubu turaga i Ratu Sa Kamisese. Au nuitaka ni sa matata ya. O Ratu Joni Madraiwiwi e luve i Ratu Mara Kapaiwai, era a sucu ena 1815, a luve i Ratu Vuibureta kei Adi Veisaca. Ratu Joni Madraiwiwi e a vakailesilesi tiko ena tabacakacaka iTaukei ena itutu vakaRoko Tui Ra, ena gauna a tekivu vuli kina o Ratu Sukuna. O Ratu Sukuna e a vuli sara ga vua e dua na turaga ni Bolatagane. E a vuli oti tale ga mai Okosivote ni bera ni qai curu ki na Wairuku Indian School, e voleka ki Vaileka mai Rakiraki. E kea, sa kune votu na nona vuli mai na yasana o Ra na nona vuku, yalomatua kei na kila ka. E kune votu tale ga eke na raiyawa nei Ratu Joni Madraiwiwi na turaga na tamadra, ena nodra sasagataka vagumatua me vuli ena ivakatagedegede sara e cake o Ratu Sukuna, ka sasagataka duadua voli ga na icolacola vakaitamera oqo, ni se bera ni kilai kina ena Viti Koloni ena gauna oya na sikolasivi ni vuli torocake ka tekivuna mai Wairuku. Mai Wairuku e a dewa sara yani ki Wanganui College mai Niusiladi, ka vakabauta ni sevu ni gone iTaukei me curu ki na dua na koronivuli vaka oya mai Niusiladi. Sa laki toso vinaka sara na vuli mai Wanganui, ka ra matataka tale ga na koronivuli ena rakavi, na veisisivi vosa, oratory, ka bau jabeni tale ga kina ni koronivuli ena qito na veivacu. Era kaya, e turaga iTaukei, ligaliga vinaka. Ni oti na nodra vuli mai Niusiladi, era a lesu mai ki Viti me ra mai curu ki na cakacaka vakamatanitu koloni ena gauna oya. Era a mani sasaga sara ki Wadham College mai Oxford, mai Bolatagane, me ra laki sasagataka kina na nodra ivola koroi ni lawa, na BA LLB. Ka ra isevu kina ni iTaukei me ra rawata na koroi ni lawa mai Middle Temple. Ena gauna e a kacabote kina na imatai ni valu levu ni vuravura, era a sega ni curu rawa kina ena mataivalu ni Bolatagane. Sa mani qai takoso kina ki na Tailevu kei Europe me laki curu rawa ena French Foreign Legion. Era taura mai kina na icovi koroi ni yaloqaqa ni matanitu o Varanise na Croix de Guerre, kei na koroi vakaivalu cecere duadua ena matanitu o Varanise kei na kena matanitu qali, na Médaille Militaire. Era a mani vuetaki ena ivalu oya mai Varanise. Era lesu mai ki Viti. Sa ka mayavu na noda vanua ena kedra itukutuku na gone turaga lailai oqo. Na nedru lesu mai oya, e a sa mai vuli toka kina ena noda vanua, ka tokara tiko kina na sulu vakataga. Era kaya e so, qo na isevu ni sulu vakataga ka mai vakayagataki e Viti, sa robota tu edaidai na Pasifika. E kainaki ni oya na isevu ni sulu vakataga me taurivaki e Viti. Ia e a nanumi ni ra kauta mai na isevu ni sulu vakataga na italatala era a vakacabe lotu e Viti kei ira na turaga ni Toga era a salavata voli mai ena 1830 vakacaca. Da na qai vakaraica mada na vanua e rau sema kina na itukutuku e rua oya. Ia na nodra lesu mai ena ivalu, era sa mai veiqaravi sara ena vica na tabana vakamatanitu, ka oka kina na tabacakacaka iTaukei kei na tabana ni qele. Me yacova na tauyavu ni matabose ni qele maroroi ni iTaukei kei na mataveitarogi vanua, qo e dua na cakacaka era na dau nanumi tawamudu kina me yacova edaidai. Na maroroi ni keda qele me vakadeitaki vakalawa ena 1940, ka yacana na Native Lands Trust Act, ka se bula tiko edaidai. Era vakatoka e vuqa me ivola tabu ni kawa iTaukei, ka duidui kina na kawa tamata iTaukei e Viti edaidai mai vei ira na iTaukei ni veivanua ena veiyasai vuravura, me vakataki ira na iTaukei mai Mereke, o ira na Aborigines mai Ositerelia, na Maori mai Niusiladi, kei ira e vuqa na iTaukei ni vanua ena veiyasai vuravura sa yali na iyau era taukena. Ia ko Viti, ena ruku i Ratu Sukuna, e saravi kina na nodra bula ni veiliutaki vakaturaga ena kena ivalavala dokai, sega kina na qaciqacia se nanumi koya vakataki koya, ena vuku titobu ni yalomatua, na vosota ka ra taubaletaka kina na veiyasai Viti me ra butuka na keda iyalayala ni qele, kei na cakacaka ena yalodina ni solia sega ni taura. Sa duidui sara vakalevu kei ira eso era veiliutaki edaidai, ra isevu ena vuqa na itutu ni veiqaravi ka ra idusidusi uasivi ni veiliutaki. Eda vakavinavinaka ni sa vakalesui mai e dua na siga ena veiyabaki me ra dau vakananumi kina me vaka e liu. Sa tu ki liu na veika e baleti ira, ka ra na dau nanumi tu ena veitabayabaki ena vuku ni nodra cakacaka vagumatua. E so na vua ni nodra sasaga eda se qai vakila tiko yani oqo na kawa iTaukei e Viti tugalala, ni da sa ciciva tiko yani oqo e dua tale na senitiuri. Na gone turaga bale oqo era a sucu ena 1888, ka ra a bale mate ena wasawasa vakaIdia ena meli sitima na Arcadia ena nodra ilakolako ki Bolatagane ena 1958. Era sa maroroi toka ena nodra sautabu mai Tubou, volekata toka ga na nodra itikotiko ko Nakaukilagi ena koro o Tubou, ena yanuyanu vakaturaga o Lakeba, ka raica donu tiko yani na icurucuru ni waqa mai Nadawa me kidavaki ira ka talaci ira na gole yani ki na yanuyanu turaga. Au na qai vakuria tale yani.